On va faire un petit enregistrement, on va faire un petit test. Alors, une prise live. Alors, une prise live, ça veut dire que on va capter tous les sons. Alors, l'idéal aurait été d'enregistrer le clavier dans un premier temps sur une piste et ensuite enregistrer la voix sur une deuxième piste afin de l'isoler. Parce que le micro, lui, va capter non seulement les sons de piano, mais aussi les. Entendre les bruits, comment dirais-je, les bruits des touches sans les sons. Cette chanson, elle s'appelle, c'est une chanson de Renaud. J'ai pris pour tester la prise live. S'appelle La Teigne, pas très connue, enfin, c'est une petite chanson. Sympa. Il était bâti comme un oiseau qu'aurait été malade. À la bouche derrière son mégot, il y avait de gros mots en cascade. Il était pas bien gros, asticot. C'était une vraie boule de haine. On lui filait plein de noms d'oiseaux, même ceux qui connaissaient qu'à peine l'appelaient La Teigne. Il avait pas connu ses vieux, il était l'assistance. Ce genre d'école pour rendre joyeux, c'est pas exactement Byzance. D'ailleurs on lisait dans ses yeux, tu sois bien, fallait qu'on craigne. Si tu n'entrais pas dans son jeu, putain, ce que tu recevais comme bang, c'était une teigne. Avec les gonzesses, les michetons, il était encore plus vache. Je te pique tes sous, je te fous des néons, tu tombes amoureuse et je m'arrache. Pour sa petite gueule, ses points de béton, plus d'une se serait jetée à la scène. Elle lui parlait amour, passion. Il répondait par des châtaignes, c'était une teigne. L'avait pas fêté ses 20 berges, quand une nuit de novembre, on la retrouvait raide comme un cierge, pendu au beau milieu de sa chambre. Si un bon Dieu, une sainte vierge, qui l'accueille à leur enseigne. Parce qu'avant de passer sur l'autre berge, il m'avait dit personne ne m'aime, je suis qu'une pauvre teigne. Moi qui l'ai connu un peu, quand parfois j'y repense, putain ce qu'il était malheureux, putain ce qu'il cachait comme souffrance. Sous la pâle blondeur de sa frange, dans ses yeux tristes, dans sa dégaine. Et je suis sûr qu'au ciel, c'est un ange. Quand je pense à lui, mon cœur saigne. Adieu La Teigne.